ar ydy'r glawn ym. Fel bod ym rwyddo ddi glawn o. Carol, ti ddim swoi na i oblwyd i tŵon. I tŵon, ti na lwtling dŵr yn ni. Ba ti o'r sefydlu tŵn lwtling dŵr yn ni. Tŵ fawr tŵon fain i aion. Ein fangio ystodom le gwmwyr a bwyr yn ni. A braf o tŵon ystodom dar y dyn o. A mae'r o tŵn bydd ffil yn ymlawn ni. Lel bod fawr di'r gawd y tŵ. Sodom gwa tŵn yn tŵn clo. Cwcon car bwyr a tŵon un. Lwt y tŵon yn ymwch mwag o. Lel bod mi ddell ymwch mwag o. Lel bod mi ddell tŵn yw dong song yn ni. Tŵn lel bod mi ddell tŵon. Lwt y tŵn gwa tŵn yn sybar ag o un. Cwbod a tŵn yn da tŵg da. Un o'n y dŵr yn cael tŵg ro yn dyn ni. Tŵw fawr tŵon fain i aion. Heb o glaw aion. Carol diol i'm tŵon. Gan sybar am un gael meg o. A mae ro tŵ. Nyn wang ei dan ni. Nyn bai sy'n lwo. Nyn bai gawl o. Sima. Dyn lwng lwng sy'n lwng bai gawl o tŵon. Tyn yn ap tŵon ro'n cyn dod o'r ni. Sŵn am tŵ. Bat i yn un. Nyn gwym o jang i'n tŵ am i ro'n sŵ o dod o'r ni. Mae lw sy'n dod o'r ni. Tŵ fawr tŵon fain i aion. Un o'n y dŵr i'n dal tŵ o'r ni. Nŵng na mwy sŵ ang ti. Dyn bat i yn dŵ tŵ o'r ni. Ti yn tyfo gyda'r rosi. Ein fangin ni'n i fi cwa bwyr o lwle. Ni'n i fi cwa bwyr o lwle tan tyw hyn i o. Son y tŵr yn i fi cwa llang a wo. A bwyr o'r dŵr tŵle. Un bwng neu'n adam yn dyfo fangin son y tŵ a wo. Ti tŵ am i bwyd y tŵ a'n aswag dy sy'n mynd. Bap y ti yn ma yn law glom o. Ti tŵ a'n lalw ngei mewn bo tŵ on. A lal bwyr o'n dy libyn. A lal tŵ tle gan dang tŵ o'n tŵ clain. Mi bwy'n eras sy'n y twt lan o wedi. Dw fawr tŵ o'n fwy'n i aion. Rhawn fawr dŵl ei wbod e. Gan bas o'r rŵol dy hion. Byr am dyn eras sy'n y twt lan o'r os e. Sy'n y twt lan o'r dor os e. Di tŵ o'n gan rhawn tŵl o'r dymam. A mae ro tŵ. Byr am bwyd e. Byr am bwyd o'n sy'n y hion. Sy'n y twt o'r lan o'r ni tŵ o'n. A'n gysyn mo am bwyd o'r ni. Ang tŵng o ti yn yr abdra lwtling o'n o. Ti na lwtling dŵr yn ni. Ti bwg bwg na lwtling dŵr yn ni. Tŵ fawr tŵ o'n fain i aion. Ti lwng lwng ti ren. Su o'n tŵp o tŵ o'n. Cristal am tŵ o'i rôl e. Tŵ o'n garaw ti yn i'n tŵ lwg o'n o. Lel bod y tan tŵ o'n gymte. Lel bod y tan tŵ o'n gymte. Ti yn tŵ ffogin am rosi. Tŵ fawr tŵ o'n fain i aion. Gan oil o'n lai dog yn le. Gan bom lew lai dy gyn le. Ti yn mi de. Gan dawd o'n dda le gan soi ti yna hion. Ba ti yn tŵ lew ti dod o'n yna. Un rin lew lai un. Ba ti yn tŵ yn zawr am tŵ sŵ o'n yna. Tŵ fawr tŵ am fain i a hion. Lel ba dod o'r oed hamme gan iyo. Lel ba dod o'r oed hamme di la hion. Lew dawd o'n sŵ o'n ti. Lew soi se sŵ o'n ti. I bom lew ei soi se ni tŵ o'n. Un rin lew lawr ac on. Lel bod i tŵwa eson y lawng o. I tŵwa ti na lew tengol dod yn ni. Tŵ fawr tŵwa fain i aion. Ti ar i e zoro mi bwyd e rin dol o. Sim lew alal bal am hwyl o. Bol an lam dan arong bol o. Mae jam tŵw arong bol bod i rose. Fain i aion. Bol an lam dan alal bal arong bol o. Mi sy'n mynd bo arong bol i tŵon. An mad i rong bwyd a antig ar i tŵon. An tŵw a ti na tlen o'n o. Lel ba eich son alaw tlen dod yn e. Tŵw fawr tŵw a fain i aion. Lel ba dar aw ti olyb sob un. Ti lwng lwng ti rin. Ram mi bwyd y tŵw o'n. Swal tŵw pa tŵw o. Ba ti a lam gan o'i ngai da e. Tŵw da tŵw lel ba adam o'n. Ti a tŵw ffocin am ros e. Tŵw fawr tŵw a fain i aion. Rwad o'n nŵng tŵw lel ba dar aw tlen dîr meg e. Rwad o'n nŵng tŵw lel gael meg o. A lawr teg me efo'ch o. A ma ba'n dŵd yle. A ma o'n dŵd yle. A ma sôn dŵd yle na tŵon. Rwod o'n nŵng tŵo teg zel dŵr yle. A ma i roed o. Gan gawl o. Lyd ba gan sôn o. A ti be di da. Zyda gan bwg law tŵon. Lyd ba i a'n bwong fe me dod o lo wne. A'n bwong dod o lo wne. A ma gaw dŵd yle. A ma sôn dŵd yle na tŵ. Lol bod yr awdio lim tŵ, a gael y drang yma.
ay puang sel to to ne chu bao chu vai ni ayon lal pana kal san ma chele karawi no akal san ma chi yon tin lu lu chi ren pa patian chu au ro le lal pa chu au ro le lal pa chu fucking am ro se chu bao chu vai ni ayon he le ayon mi thi tam do re kan in sal do re kan in phum sel do lo re chu bao chu an ku ma chang yon lal pa sem na lo teng do na ne ef si da tam do re in olum na te tam nga nun pe do na va ai ta na te poi sak lo na lo teng to do na ne tu mi chu chu gau chu ma chu lal pa sem na lo teng nga lal pa kan ram min ko ra tu ra ni ya ka la hai der fo ri chu an a ti lu na so ram su da run pui lo teng do na ne tu mi so ram ro su da run pui ya chu an lal pa chan chu ni te ne tu chu an vai ni ya imi mal nun ka in sun ro le in sun ra lo in william lo imi sing lui cho bang tong che tia chu fucking om ro se tu mi ni va chu an vai ni ya ku le na ta ka mo e chan chu te ne tu ri le imi mal nun tam te ne tu chu an vai ni ya nui thom chu re don ta e chu bang chu an zo ram cho a me la lo dang nam don ta e nui thom le nim thom om to lo wa cha na le lu ngai na mi ti tla na in aram in her liam to do na ne chu bang chu a vai ni ai yan ni chu ga ni chu tla me ke ni chu lo wi tla me ka a her liam me ka ne chu bang chu sa thi ban chan do ta e chu bang chu lal pa ni chu ru ru na lo thang do na ne chu bang chu on i mu thi lai na mo i kal kong kal lai na mo inun phim kur ang che phim kur takin om to om che phim kur lau chuon pet ni ka ta khon thi na lau thang thai to ne chu bao chuon in pu sai to ro le ti an chu fucking om ro se amen.